Cong-Mengh Waac 12 zaang. Haaix dauh a'hneiv muangx gorngv-njaaux nyei waac, wuov dauh hnamv wuonh zaang. Mv baac haaix dauh nzorng gorngv-hemx nyei waac, se hngongx nyei. Kuv mienh bun Ziouv a'hneiv, mv baac daav orqv za'eix nyei mienh, Ziouv oix dingc zuiz. Zoux orqv sic maiv tengx mienh liepc duqv wuonv, mv baac kuv mienh liepc duqv wuonv hnangv njiec nzungh ndo nor. Ziangh horngh nyei auv se hnangv nqox nyei ningv, mv baac maiv hiuv duqv nyaiv nyei auv se hnangv zoux bun ninh nyei nqox nyei mbungv latv. Kuv mienh hnamv cuotv nyei jauv se baengh fim nyei, mv baac orqv mienh caangh laangh nyei waac se guv guaix nyei sic. Orqv mienh nyei waac zuov jienv daix mienh, mv baac hnyouv zingx mienh nyei nzuih gorngv nyei waac njoux duqv mienh. Orqv mienh zuqc mietc ziouc baac mi'aqv, mv baac kuv mienh nyei zeiv-fun yiem duqv wuonv. Mienh ziux ninh nyei cong-mengh duqv mienh ceng, mv baac hnyouv ngau hnyouv njuotv nyei mienh zuqc mienh mangc piex. Benx mbu'tong mienh weic ganh zoux gong yungz maengc, se gauh longx ceng ganh hlo, mv baac maiv maaih hnaangx nyanc. Kuv mienh korv-lienh ninh mbuo nyei saeng-kuv nyei maengc, mv baac orqv mienh korv-lienh nyei jauv se doqc nyei. Haaix dauh laih ganh nyei lingh deic duqv laanh ziqc nyanc beuv, mv baac haaix dauh gan maiv lamh longc nyei jauv hnamv maiv tong haaix nyungc. Orqv mienh oix longc mienh, waaic mienh caangv daaih nyei ga'naaiv, mv baac kuv mienh nyei gorn yiem duqv wuonv. Orqv mienh nyei nzuih gorngv dorngc nyei waac zoux koux hlopv zuqc ninh ganh, mv baac kuv mienh biaux ndutv zuqc kouv nyei jauv. Mienh nyei nzuih gorngv nyei waac bun ganh duqv longx buangv hnyouv. Mienh nyei buoz zoux nyei gong yaac winh bun ganh. Mienh hngongx mienh zoux nyei sic ziux ganh nyei m'zing mangc zoux duqv horpc, mv baac cong-mengh mienh a'hneiv muangx mienh njaaux. Mienh hngongx mienh yietv qiex jiez, liemh zeih zieqv duqv aqv. Mv baac guai nyei mienh zuqc mienh gorngv doqc corc hnangv maiv haiz nor. Haaix dauh gorngv ziepc zuoqv nyei waac, kungx gorngv duqv zingx nyei hnangv. Mv baac zoux jaav zorng-zengx nyei mienh gorngv gorngv-baeqc nduov nyei waac. Mienh nzuih siepv gorngv waac hnangv nzuqc ndaauv baqv mienh, mv baac cong-mengh mienh nyei waac haih hnangv ndie zorc mienh. Mienh gorngv zien nyei waac, waac yietc liuz yiem, mv baac mienh gorngv gorngv-baeqc nyei waac se yiem nduqc dangh hnangv. Daav orqv za'eix nyei mienh maaih gorngv-baeqc nduov mienh nyei hnyouv, mv baac daav longx nyei za'eix wuov deix duqv njien-youh. Kuv mienh maiv zuqc haaix nyungc zeqc naanc hoic. Orqv mienh zungv zuqc zeqc naanc camv aqv. Mienh nyei nzuih gorngv-baeqc, Ziouv gamh nziev haic, mv baac ziepc zuoqv nyei zoux wuov deix ninh a'hneiv haic. Mienh guai mienh gem jienv ninh maaih nyei wuonh zaang, mv baac mienh hngongx mienh zunh cuotv hngongx nyei sic. Mienh jienh mienh nyei buoz duqv gunv, mv baac mienh lueic mienh zuqc aapv zoux gong. Mienh hnyouv nzauh faanh haiz hnangv ga'naaiv ngatv jienv hniev nyei, mv baac yietc joux longx nyei waac bun ninh haiz hnyouv longx. Kuv mienh dorh ninh nyei juangc laangz mienh, mv baac orqv mienh nyei jauv bun mienh mingh dorngc. Mienh lueic mienh maiv mingh buonv orv. Mienh jienh mienh duqv jaaix nyei zinh zoih. Yiem zoux horpc nyei jauv bun mienh maaih maengc ziangh, mv baac orqv nyei jauv bun mienh mingh zuqc daic.